Uri mwega mutegeri wa TV ya nkugwata ugeni kiri mubango jwa Murimi Caruruku. Narua twi mitine na tujite kwariria mantu ja miti e matunda, e mpau, e maua, e mbi. Nukwona na inya miti igwita iri mukwajo. Aya, mbijite kwariria mantu ja miti, nontu kagita kai ko miti yandawa na wingi mburene. Twi mburene iria twithawa tukiumithia miti, kwi bakeja bauge miti ya matunda, uu ndi murimi wa mavokandu, ageta akagura mavokandu, ndi murimi wa makadamia, akagura makadamia. Inkwenda kwithirwa ndina tumiti mundene jwakwa tugitania miunda, akagura mikima kana mipao mauta, na miti imingi, nethire ni maua, kagita konthe noko gaka. Na ikio gitumi ndariungira mutaaramu o miti iu, Bwana Magaju, nikenda umba utwereithia uria umba utuika mubiashara umwega o ngugi jeje miti, na ungi uria umba utuika murimi, kana riria murimi ejite kuthura, uria umba uthura mbeu injega, atire ikamubwira. Bwana Magaju, karibu sana. Asante sana, Mister Koome. Uu ndukumenya inya ndi murimi? Yes. Ii, uni miti yakwa mpaandaa muthenya, ngatema utuku. Ii, ari yandawa utuku nontu muthenya intindaa ndi busy. We, i sawa. Karibu sana. Asante sana. Tutirigana. Ii, tutirigana. Atutonye nae mitine nontu riria ringi twarairie rwario rungi. Ugwe na miti inaumanirie, na ugwe utiriumba kurea inya nkuruki ya miti iria ukundirania. Ugwe ukuire na ukuia buru. Uni mbere mama riitwa mbitwa John Magaju. Ii. Na ngugi ya miti ni kiewa Murungu ampere kuuma wana bwakwa. Ii. Mantu ja miti ndambiririe mwakene jwa 1969 ndi class 1. Class 1, na ati hei, kuraja. Na riu ndambairie jwari mucetho, ndatindanagia jo twana tutindanagia na ntaka, tukiumba ntaka, tukiumba twana twa ntaka. Ii. Ndoja mikebe ya koko, ndeta ngikaira muthetu, ndona miti yumite munde ndakura ndakara. Ii. Ndeka ruitone rwa nyomba. Na riria ndakara ngikaira ruuju miti iu nekurire yari miti gintu ja 27. Gwakinyirie igita rimwe mucee eja, mucee umwe eja kuriungura mucee okwa. Eja amuromba miti amwira ni mwana uu. Ii. Na riria amwira ni mwana uu na amburia, amburia ni atenda murayukia. Akuyukia anenkera ndururu. Ayukite miti yonthe 27. Na irio ndamenyera kumbe ndi ndaita ngugi inthongi igita riu. Na kuuma riu ntararia mbagite kamuti, ndo ndakare nkiumithagia kinya ndi cukuru, gwatuika itiro ntikagia kamuti nja. Gwakwa nja. Ii. Ndeta nkiongaongaira mwanka riria ngugi ya kurira u. Ngugi ume. Na kuuma igita riu itiro ndeta itiro ndagagia tung'otero twa nyomera nkithoma, kinya kithomo kiandomera ni untu bwa, kiandemera ni untu bwa kumithagia miti. Nontu kanya karionora gakaingi kamitine. Gatoroka cukuru kinya nkeja kumithia ndengo ndeta na baba cukuru, nkorwa na mwana ukari akagwa miti yawe kwite kwendia, akerwa ndi ana no bukendia bathiria, bukeja bugacoka cukuru. Kwou headmaster ntu namenya nkuthithia ampaga punishment kidogo, ambira kama taiga riu wiki yao tukuruke kirasini. Kwou untu buu bwa muciarwa. Untu bwa miti butikwenda. Butikwenda kwebera. Ii. Yeah. Wow. Na nandi nio iji empire iria nio e miti yake. Nandi kuma igita riu mwanka u nio nkinyitie aja. Na miti ni mbikitie kuraja mono, ni ntonyete ndege nderera kinya Kisumu iguru ria ndege iji. Iguru ria miti? Iguru ria miti iji, ngite ndege. Ntingi kugea. Kwingi uria kuri ni gwitetu itetu bairi no. Nandi nonga kiama kiringi, nandi nkona jabo baria bejite bambikite bai craft. Ii. Nontu bejire bona ngugi thongi u bagwire u bo bamburia bakwenda bambikia Kisumu gwita kuniongera arimi bangi nau. Niu ndetete njira kariu. Na nkwona ubangite miti eku bwega. Yaani niyo ukeja umenya imbi ukwenda ugatara, nukumba utara. I kithomo kiu kia kubanga nursery miti kana? Kiu kithomo jontu nthomete mono, ntendeta forest kathoma mauku, na nkariungira bangi ba nursery, nkona nursery iri bangawa, na training Kaguru, tugaikagua icia mantu a miti, mwanka ndamenya ume buu bwa kubanga miti, na bwa uchwa mbegu. Kwou igo ukwona nursery yonthe ni bangi na mubango. Ethi miti ya kienyeji nukwona ni kimwanya, indigenous ni kimwanya, maoja kimwanya, mitunda ni kimwanya, o miti varieties mwanya mwanya, nontu ndina munda juju nursery na miti nkuruki ya varieties 67 types of trees. 67. Na 67 iu, ugwe numiji cionthe? Yonthe mbiji na mariitwa. Ai, ntigwatithia ba. Mithemba nandi iria umba kugwetanga na mpwi ni ing'ana? Nandi iria mpumba kugweta, nontu kinya mwanka ndabagweta mariitwa i very, jamo mono bamwe ntiumba kwerewa. Nandi ndigwa yethi ja Gravelia. Ii. Ii ni exotic. Ii. Twije ki cyprus. Cyprus. Ithithinda. Twije ki Makamia. Makamia. Makamia, Makamia. Ii. Miguani. Miguani. Twije ki Mbabu. Mbabu. Yere kwa nandi ntu muru Mbabu 3. Kwina Giant Mbabu. Giant Mbabu. Giant Mbabu kiki na kimuti gikinene. Ii. Na yanda miurone, ka mwitune. Na nio ngaira ruuji mono, nayo thirikari kwa antu baande mono, mono, mono. Ii. Na itonora ngo uu indi uu ndagure mbeu imwe kuuma na Nairobi. Miaka 10 ithiri ndaanda muuro nandi nio nditaa mbegu nkiumithagia. Ugeja ukithegeagia? Ngeta nkithegeagia nkendagiria antu. Yeah. Kuu iu iri au, iu indigenous nacio wina type ing'ana? Indigenous iria ndi nacio ni type mugwanja. Ndina itawa Croton. Croton. Ndina Olea Africana. Olea? Olea, Olea Africana, mutero. Oh, mutero. Ya, mutero. Ii. Ndina Prunus africana. Ii. Ndina Nandi Flame. Ndina Red Cedar. Ii. Ndina Vitex kana Middle York. Oh, Middle York. Ndina jwa jwingi twijwita Irioma. Irioma, riitwa ririoma, riria ngwa nkuruki iria ndi mbitharo ndi nio. Ii. Ii. So, umbira nubangite. Arafu nandi nkona imwe i marungu nau, nau, nau. Utiumba kutheria mantu jaja jonthe, miti itigwa i miti kwa miti aki. Kwi igita ria riua miti yenda kirundu jaria kwarite mono. Na kwi miti imwe yenda irundu, ingi ikenda antu aria kwina riua. O, na ndije, utureta ari? Ndarweta nandi ni kwenda riua. Kwi miti ingi yendaa na aria maundu ya Thika Palm, Karoya Palm, uria ukwona ndi ndena uria yenda antu kwina kithiiki. Kithiiki. Na kwi ingi yendaa network, yendaa net. Iria ikurukagia riua mono kenda temperature yongerwa kuringana na miti iu yontu, kuringana na minya miti, miti uria ikari ina climate yo. Kie kwenda na Mount Kenya, na irenda kumithirua na kwina mpio. Kuu no mwanka umiretere no mireta kamurutira nthithia, kamurutira kangi kapio kenda kau, kau. Kau kampio, then mpio mirete kapio kau kenda jukara bwega. Na mbere cio ndaja mea miti au ri ni andawa inya guntu kwina riua mikime. Ii, ni andawa. Ni bujairwa. Ii, indi ti mono. Ii, ti riua riringi. Ii. Wow, wow, wow. Kiri kumithia, i miti iriku ijukagia igita riringi na imikai? Ya kimiti, kimiti ijukagia igita riraja mono ikiuma. Ethira ja mutuja, juju jwitawa mutuja. Iu ni mitunda ya kienyeji, jujukagia igita riraja jukiuma. Na ingi itawa pondo. Ni indigenous tree. Na ni jukagia igita, yomba kujukia kinya mwaka umwe igakara ikiumaga. Ikajukia igita riraja ikiuma. Ii. Wow, wow. Na mbeu ciaku uthee wengwa iria nyingi kana imwe numba gwita usocio? Mbeu mbita kugura na Karura, na ingi nkathithia ni nkoyo ntondera miti ciaraga. Na ingi gitagwa forest, yonthe forest ba kimiti baitagia iji mbeu ja Kondi Africana, ngeeta tukathithia exchange, niu ncwaga mbegu na njira iu. Indi mbeu iria nyingi mono, mono, mono ja cia matunda nditaa nursery yakwa. Nontu ndojere kumenya nursery uti miumba uti na aria ugwita mbegu. Ii. No mwanka uthithie aria ugwita, ugaita mbegu ya guciarithania. Ii. Etha ni ya kumithia, etha ni kuthithia budding, watuika wina miti aria ugwita mbegu. Na ni nontu nkwona miti ingi, uti nursery iti na miti imingi nkuruki mbuga ya 10,000. Miti yonthe ri, igeta? Miti yonthe ititaa yonthe. Indi kwi iria itaga yonthe. Kurethira nursery ikuthira ukethira tiri. Niu na njira iji, kiria thirikari yendaa kugura miti, ka Kenya bamwe bakauma kinya kuraja Kakamega bakeja baicwaga miti ya kienyeji. Ciontu ja Rimau Forest yaandaga antu baria baitenda bejire, beja rori ijiri ithatu, babokera gwatuika iti kamuti gautigera kuu ga kienyeji, betagwa forest, babokera ingi. Rimwe ikara ukarata, wamba kuringa ukarata, bakeja bakajukia yonthe. Kana riria ikundi bia ionda bia kwanda mwitune, baya bethira betina miti, bakejongurira. Ii. Oh, kuikite mubati kwithira u Ndi nio igita rionthe na ntiji nunkenderia. Ii, ii, rionthe. Na utikira inya juju na mukimo juju jwakurira ugaturira mpawa ari o wetherete customer. Icio timenya ukura, nontu mbio njuthithagia ukaria jwakira ki, nkajwata bia kuria. Ii, oh. Na njira iji, gukara nkiagithagia. Oh, ii. Root pruning, ndoka ukira jukwendete kumuta nthiguru na ni jwakara, jugetera Ngai wingi. Ai, ai, ume buu bwa hatari, ume buu bwa hatari. Nandi nkwenda twita break, Na twicokera nandi kenda umba utweresa mantu nkuruki ja miti iji. Mbere ma jaria tukwenda utweresa twicokera ni kumenya muti jumwega mono mono kwi arimi bakuringwa mono kiri waandi bwa miti. Tumenye uria umba utega mukandania, mubukando jumwega, ethira i mukima, ethira i mupau, ukamenya uria jukari na uria uthithagia kana niki ugwe uri mumithia umwega o miti. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, atwite break na twicokera tukumba twithoma mantu jamaingi na niki ubati ikwija ikugura muti aja kwa John Magaju. Niki mbeu ewe igakubwira? Jau jonthe atweresa twicokera nyuma ya ndeka itikuraja.